Tuhan sertamu. Inilah Injil Yesus Kristus menurut Markus. Pada suatu hari, Yesus berangkat meneruskan perjalanannya. Datanglah seorang berlari-lari mendapatkan dia dan sambil berlutut di hadapannya, ia bertanya, "Guru yang baik, apa yang harus aku lakukan untuk memperoleh hidup yang kekal?" Jawab Yesus kepadanya, "Mengapa engkau katakan aku baik? Tak seorang pun baik selain Allah. Engkau tentu mengetahui perintah-perintah ini. Jangan membunuh, jangan berzina, jangan mencuri, jangan memberi saksian palsu, dan jangan menipu orang. Hormatilah ayahmu dan ibumu." Lalu kata orang itu kepada Yesus, "Guru, semuanya itu telah aku turuti sejak masa mudaku." Tetapi Yesus memandang dia dan mengasihinya, lalu berkata kepadanya, "Hanya satu lagi kekuranganmu. Pergilah, juallah apa yang engkau miliki dan berikanlah itu kepada orang-orang miskin. Maka engkau akan beroleh harta di surga. Kemudian datanglah kemari dan ikutilah aku." Mendengar perkataan Yesus, mukanya muram, lalu pergi dengan sedih sebab banyak hartanya. Lalu Yesus memandang murid-murid di sekelilingnya dan berkata kepada mereka, "Alangkah sukanya orang yang banyak harta masuk ke dalam kerajaan Allah." Murid-murid tercengang mendengar perkataannya itu. Tetapi Yesus berkata lagi, "Anak-anakku, alangkah sukanya masuk ke dalam kerajaan Allah. Lebih mudah seekor unta melawati lubang jarum daripada seorang kaya masuk ke dalam kerajaan Allah." Para murid makin tercengang dan berkata satu sama lain, "Jika demikian, siapakah yang dapat diselamatkan?" Yesus memandang mereka dan berkata, "Bagi manusia hal itu tidak mungkin. Tetapi bukan demikian bagi Allah. Sebab segala sesuatu mungkin bagi Allah." Lalu Petrus berkata kepada Yesus, "Kami ini telah meninggalkan segala sesuatu dan mengikuti Engkau." Yesus menjawab, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, setiap orang yang kerana aku dan kerana Injil meninggalkan rumah, saudaranya lelaki-laki, saudaranya perempuan, ibunya, bapanya, anak-anaknya atau ladangnya, pada zaman ini juga ia akan menerima kembali 100 kali lipat rumah, saudara laki-laki, saudara perempuan, ibu dan anak-anak ladang, sekalipun disertai berbagai penganiayaan. Dan di zaman yang akan datang, ia akan menerima hidup yang kekal." Demikianlah Injil Tuhan.
Saudara-saudari, hari ini kita merayakan minggu ke-28 di musim biasa tahun liturgi B. Dan pembacaan hari ini memberitahu kita, percayalah Allah dan kita akan diberkati untuk kekayaan di hidup ini. Dan di dunia akan datang, kita akan hidup kehidupan kekal. Injil hari ini memberitahu kita satu orang kaya. Dia jumpa Yesus, berlutut kepada Yesus dan dia tanya, apa mesti saya buat untuk dapat hidup kekal? Yesus suruh dia ikut undang-undang. Jangan berzina, jangan bunuh, jangan curi, jangan saksi palsu, jangan tipu orang, hormat bapa mama. Dan itu orang kaya, dia cakap saya sudah buat ini dari dahulu. Dan Yesus tengok dia, Yesus cinta dia. Tetapi Yesus cakap kepada dia, kau kurang satu. Pergilah jual semua harta-harta kamu. Itu uang kasih orang miskin. Kamu ada kekayaan di surga. Dan datang ikut saya. Dan dengan kata itu orang kaya sedih. Dia balik sedih. Sebab dia kaya. Dia tidak mau ikut apa Yesus suruh dia buat. Dia tidak mau jual harta-harta, kasih uang untuk orang miskin dan ikut Yesus. Nah, sebab itu Yesus cakap kepada murid-murid dia, susah orang kaya masuk kerajaan Allah. Dan murid-murid Yesus pun terkejut. Tapi Yesus cakap lagi, susah betul orang kaya masuk kerajaan Allah. Senang lagi satu unta besar-besar limpas satu lubang kecil-kecil di jarum. Senang lagi. Senang daripada orang kaya masuk ke kerajaan Allah. Sebab itu murid betul terkejut. Kalau begini siapalah boleh diselamatkan? Yesus cakap, untuk manusia mustahil, impossible, tidak boleh. Untuk Allah apapun boleh. Apapun boleh. Nah, itulah memberitahu kita. Percayalah Allah. Allah boleh selamat kau. Jangan percaya manusia. Manusia tidak boleh selamat kau. Jangan percaya kekayaan. Kekayaan tidak boleh selamat kau. Sebaliknya. Kekayaan tidak boleh selamat kau. Tapi yang terpenting, dalam pembacaan ofisial lah, dalam bahasa Malaysia tidak ada masuk itu, tapi bahasa Inggeris ada dan tadi kita baca pun ada. Sebab di akhir Injil yang terpenting. Sebab Petrus tanya Kristus satu seorang yang terpenting. Kita sudah tinggalkan semua. Kita sudah ikut kau. Apalah untuk kita? Yesus terus terang. Siapa tinggal rumah, tinggal saudara lelaki, saudari perempuan, tinggalkan bapa, tinggalkan kanak-kanak, tinggalkan tanah, untuk saya dan untuk Injil. Saya kasih tahu mereka akan dihadiahkan, reward dihadiahkan. Dengan banyak rumah, banyak saudara-saudari, lelaki, saudara-saudari perempuan, banyak mama, banyak anak-anak, kanak-kanak dan banyak tanah. Dan banyak tanah. Di kehidupan ini. Sekarang di sini kehidupan ini. Dan tentang dunia atau masa akan datang, kau dapat hidup kekal. Itulah dari awal-awal saya cakap, percayalah Allah dan kamu akan diberkati dengan kekayaan di kehidupan ini, sekarang dan di sini.
dan di masa hadapan, di dunia hadapan, kamu akan dapat hidup kekal. Jelas, kabar gembira jelas dan jelas gembira. Jelas gembira. Pembacaan pertama ikut Injil. Sebab itu pembacaan pertama suruh kita sembahyang untuk kebijaksanaan. Untuk kita kebijaksanaan itu Kristus lah, kau tahu. Pembacaan pertama panggil kita sembahyang untuk kebijaksanaan. Jangan sembahyang untuk kuasa. Jangan sembahyang untuk kekayaan. Jangan sembahyang untuk emas. Jangan sembahyang untuk perak. Jangan sembahyang untuk kesehatan. Jangan sembahyang untuk kecantikan. Jangan sembahyang yang untuk matahari. Sembahyang untuk kebijaksanaan. Sebab dengan kebijaksanaan, semua kebaikan akan datang kepada kau. Semua kekayaan akan datang kepada kau. Sebab itu pembacaan pertama memberitahu kita kebijaksanaan baik daripada kerusi raja dan kuasa raja. Dan untuk kebijaksanaan, kekayaan, nothing. Tidak ada. Kekayaan tidak ada. Sebab kebijaksanaan penting daripada kekayaan. Kekayaan, nothing. Tidak ada. Untuk emas, kau tengok emas. Untuk kebijaksanaan, emas macam pasir. Perak macam pasir basah. Mud. Pasir yang basah. Kebijaksanaan baik daripada kecantikan dan kesehatan. Baik daripada matahari. Sebab cahaya kebijaksanaan tidak pandai berhenti. Dan terpenting akhirnya, dengan kebijaksanaan, semua kebaikan pun datang. Sama kekayaan pun datang. Sekarang kita faham loh. Apa Sankti Matius cakap? Bab 6 ayat 33. Bab 6 ayat 33. Sankti Matius cakap, cari dahulu kerajaan Allah dan semua itu lain kamu punya. Seek first the kingdom of God and His righteousness, His salvation, and all the other things will belong to you as well. Cari dulu kerajaan Allah dan kebenarannya, keselamatannya. Sama itu lain yang kamu perlu, kau punya. Jangan lupa pembacaan pertama, satu sembahyang Solomon. Raja Solomon, anak Raja Daud. Itu sembahyang Raja Solomon. Dan ada di tempat lain pun ada sembahyang Solomon. Kalau kita baca buku 1 Raja bab 3 ayat 5 sampai 15, ayat 5 sampai 15. Sana jelas, Pak. Memberitahu kita Solomon sembahyang untuk kebijaksanaan. Solomon tidak sembahyang untuk kaya, tidak sembahyang untuk panjang umur. Dan sebab itu Allah kasih Solomon kebijaksanaan, dan sebab Solomon tidak sembahyang untuk panjang umur dan kekayaan, Allah pun kasih Solomon hidup panjang dan kekayaan. Lagi penting Sankti Matius cakap kepada kau, jangan kau lupa bab 6:33. Carilah dulu kerajaan Allah dan penyelamatannya, dan sama pun akan kasih kepada kau.
Seek first the kingdom of God and His righteousness, His salvation. And all these other things will be given to you as well. Masmol. Masmol ikut tema Injil. Sebab itu Masmol pun suruh kita sambayang untuk kebijaksanaan, wisdom. Masmol ada 3 bahagian. Bahagian pertama suruh kita sambayang, minta kebijaksanaan. Dan bahagian kedua memberitahu kita minta cinta dan kegembiraan. Nah, sebab itu tadi kau jawab 3 kali. Fill us with your love that we may rejoice. Penuhlah kita dengan cinta supaya kita gembira. Fill us with your love that we may rejoice. Penuhlah kita dengan cinta kau dan kita akan gembira. Pembacaan kedua tidak ikut tema. Biasa tidak ikut tema. Jadi pembacaan kedua ada penting mau memberitahu kita. Pembacaan kedua memberitahu kita sabda Allah, kata Allah, kata Allah. Pembacaan kedua memberitahu kita sabda Allah hidup dan aktif. Macam perang. 2 belah pun tajam. Boleh hakim kau, boleh selamat kau. Untuk orang tidak percaya, kata Allah jadi hakim kau. Untuk orang percaya, sabda Allah jadi penyelamatan kau. Apa kita buat? Apa kita pun tidak boleh buat kecuali dosa. Sebab itu tiap-tiap hari Minggu, hari pertama di minggu dan pertama kali pertama yang kita buat di hari pertama tiap-tiap minggu, merayakan Eukaristi. Merayakan Kristus sudah mati bangkit. Makan tubuh dia, minum darah dia. Kristus sudah bangkit, kasih kau Roh Kudus. Dengan kuasa Roh Kudus, kau boleh percaya Allah supaya kamu diberkati dengan kekayaan di kehidupan sini dan sekarang dan di masa hadapan, dunia hadapan, kamu akan hidup kekal. Roh Kudus akan tolong kamu sembahyang untuk kebijaksanaan. Dan dengan kebijaksanaan, kebaikan semua datang kepada kau. Kekayaan semua datang kepada kau. Terpenting, Roh Kudus tolong kau. Percayalah sabda Allah supaya kau diselamatkan. Dengan ini, saya wish kau a happy and a blessed Sunday. God bless you. God loves you. Amen.